giatna, Mangbawi Sam Hangei, khut bengin a kipahpihna nei ni. Hello. Yeah. Hong lel ning lawm aw, ken na siang a, sin thu hong lel ning. Samgi bang khen thei hi khang, melma do gal hi khang. Tun sung khat pan piang, cim nuai von tawi tate hi hang hi. Khualvai na ni, laigui zom Zomite hi hang hi. Lunggel dih ni, inn na mai mi suanin, sin thu khat tui bang luang khawm leng hi. Sian mang pai bang pomin, a hoih lo i ngaihsutnate paikhia ni. Gual bawlin kimang kei, ei le ei bawlin kimang ci e. Unau belkang kituh bang kei ni. Hong lel ning lawm aw, ken na siang a, sin thu hong lel ning. Tua na pupaten zong maw paunak na nei uh e. A tamang kuan kitutu na beng hemin a za kha ngei maw. Ei le ei kisia leng, kiamsukna manthanna piang hi e. Oh, lunggel dih ni, inn na mai mi suanin, sin thu khat tui bang luang khawm leng e. Sian mang pai bang pomin, a hoih lo i ngaihsutnate paikhia ni. Gual bawlin kimang kei, ei le ei bawlin kimang hi e. Unau belkang kituh bang kei ni. Kimuta thei khang, khut kilen khawm ni. Sim le mal sak le khang om, Zosuan von tawite kibang khen lo e. He. Yeah, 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 lunggel dih ni, inn na mai mi suanin, sin thu khat tui bang luang khawm leng e. Yeah, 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 yeah. Sian mang pai bang pomin, a hoih lo i ngaihsutnate paikhia ni. Gual bawlin kimang kei, ei le ei bawlin kimang hi e. Unau belkang kituh bang kei ni. Nasia mahmah cei Mangbawi, Mingbawi bang ong lampih dekdek hi lo maw. Lungdam e. Tu-in ah a zom a comment hong piaksak dingin ah Sia Siam Khup Tong ahi hi. Hello, Mangbawi. Hello. Suakta na kisa hia? Suakta, za suakta lo. Lungdam e. Good confidence. I kidawn dan zong a suahtak poimawh maw. Tua hi impression khat ahi. Voice box hoih nei mahmah in, tua hong lungkimpih mahmah in cih zong hong gen nuam ing in, tua ciangin ah na song choice zong hoih mahmah hi. Na vocal tawh kituak ngiat hi cih kong lungkimpihna hong hi nawn in, a A kisam ka sak lamah hong lut hi leng. Tua mah in ah vocal ornamenting kicite, te lawi maw. Tuate nong hel theih pen na genre tawh hong kituak mahmah. Tuate pen i music break i ci hiam, tua i fills khawng hong lut dek ciang, a chorus khawng i lut dek ciang, bridge khawng i lut dek ciang, tuate a tha i kipiak, ei le ei tha i kipiak leh, a mai lama i lasak ding zong tha hong guan mahmah te khat hi maw. Tuate zong ei le ei tha kipiakna hi cih zong kong gen nuam a. Na physical dindan pen hih dante sa dingin ah kalkak liang ding, na khe khat na khu khat tangsak leuleu in hong kisawi le cin nalh ding hi ven maw. Gospel lasa pian, bang e, hymnal lasa pian sim khat a i din ciang hong kituak lo ka sak dan khat om in. Mailamah nong pilvan nading uh, pasal hi le pasal ding, pa deuh ding maw. Sawi latlat ding, kalkak ding, khe tat liang a sak ding hi lel ei ve. Tua dan ding hong hanciam lai le cin ci hong kum nuam ing ei. Tua banah resonating power kici rock khawng i sak teh, denin Sia ZK in hong gen ta hin thei ingin, rock i sak ciang, "Ah," ci aw ham pah se ding hi khol lo. Le zong na expression a hoih ding. Ma Kim Mung in hong sak khit tak la hi inah, tua ama sak dan a vocal control pen, amah a cisim na hiam cih khat ka ngaihsutna hong om in, na aw pen, bel kang kituh kei ne ci lam a pai in, kei ni. Tua chorus a bul teng hong sa sin diau. Pina tawh chorus panna. Itna. Itna mai mi suanin sinthu khat tui bang luang khawm leng e. Tun maw. Itna mouth expression pen zasak ding. Itna ci nong la dih le. One, two, three. Itna mai mi suanin sinthu khat tui bang luang khawm leng e. Leng e ci zong liansak lai dia. Leng. Leng e. Yes. Ton kala tua dia be. Na aw a hi suak, a suakta ding zahzah suakta lo lai. Kong muh dan hi maw. Tua dan inah mailamah i hong pilvang inla khat kong behlap lai dinga. Microphone na tawi uh ciang taklama tawi hi ve cin maw, right side ah tawi na hi a. Na etna, na eye contact pen veilam ngiat en mawk na hi ciang tua pen, video na en kik le cin maw. Hih lam khong zong stage pen luah zo lo, no empire hi ve stage. No moment hi ve. Hih hun sung pen na uh le, hihte ding uh na cih le ding lel dih veve. Nang thu thu. A kumpi neih cianga. Tua a stage zong nei zo lo lua kong sak dan khat om maw. A dangte zong ka gen khawmna hi pahpah leh. Dominant lo. Tua lam zong, a dangte zong mailamah kidem dingte zong nong pilvan na diu. Khan toto ding maw, i kidemna level khan toto ding hi cih. Rock i sak level, rock tawh kisam bang hi hia cih. Et dingin gospel, biakinn church sunga, lasa bang zian, hi lo dingin gospel hi lo, rock sa. Gospel la ahi zong rock a genre ahi peuh leh. Ei a, a kisam bang hiam cih khat. Tua i thawi kul hiam cih. Hong kum nuam ing ei. Lungdam ei, hong hanciam lai o. Lungdam ei sia.